Hola niños, ¿cómo están? Soy la profesora María del Pilar. Hoy vamos a trabajar el sonido de la letra P. Parte 1. Tenemos la letra P en mayúscula y la letra P en minúscula. ¿Cuál es el sonido de la letra P? La letra P suena como un globo, pero cuando lo pinchamos. ¿Cómo suena la letra P? Muy bien, suena como si pincháramos un globo. Ahora vamos a realizar el trazado correcto de la letra P. Para esto vamos a utilizar el color rojo. Mira bien, con tu lápiz rojo vamos a ubicar y vamos a bajar, jalar su rabito. Ahora suelto el lápiz y en la parte de arriba le hago su sombrerito. Listo, ahí está la P. Nuevamente, a ver, bajamos como un ganchito y damos la vuelta. Ahora soltamos el lápiz y de la parte de arriba. Así, muy bien. Otra vez. Bajamos, jalando un ganchito, soltamos y empezamos de la parte de arriba. Así es la letra P. Ahora vamos a trazar la letra P minúscula. La P minúscula la vamos a realizar con tu lápiz. Para poder realizarlo nos ubicamos en la línea del centro. Mira, subo y bajo. La línea es larga hasta el renglón que llega en la parte final. Vuelvo a subir por ahí mismo y le doy una vuelta y jalo su rabito. Muy bien. Esa es la letra P. Ahora otra vez. Es como un 1, pero empiezo del renglón del medio. Subo, bajo, vuelvo a subir por el mismo lugar, doy la vuelta y jalo su rabito. Otra vez. Subo, bajo, muy bien, vuelvo a subir, doy la vuelta y jalo su rabito. Así es la letra P. ¿Cómo sonaba la P? Muy bien. Veamos estos dos dibujos. Aquí vemos el mapa de ¿qué país? De Perú. Y acá abajo vemos a papá. Vamos a escribir sus nombres. Para escribir Perú, yo necesito utilizar mi color rojo para la letra mayúscula. Recuerda que las mayúsculas son con rojo. ¿Y por qué Perú lo escribiré con rojo? Porque es un nombre propio, es el nombre del país. Bajamos y damos la vueltita como si fuera un ganchito. Ahora arriba. Su sombrerito, muy bien, su sombrerito. Ahí está la letra. Ahora con tu lápiz vamos a escribir P, la E ahora. Perú. Muy bien, Perú. A Perú le colocamos su tilde. Es una línea oblicua que va de abajo hacia arriba. Perú. Vamos a escribir papá. ¿Recuerdas cómo era la P? Subes y bajas. Vuelves a subir y das la vuelta jalando su rabito. Aquí dice pa. Y otra vez vuelve a escribir pa. Papá. Muy bien. Papá. Suena fuerte en la última sílaba. Y le ponemos tilde. Ahí dice papá. Ahora vamos a unir el sonido P con las vocales A, E, I, O, U. P más A, pa, de pato. P más E, P, de perro. P más I, pi, de pingüino. P más O, po, de pollo. P más U, pu, de puma. Ahora nuestros amiguitos que hemos visto acá los vamos a ver en un lindo bosque. Aquí tenemos a nuestro amiguito el pato. Pato.
Su sílaba inicial es pa. Perro, pe. Seguimos con el pingüino. Pingüino. Pingüino, pingüino. Tenemos acá a nuestro amigo pollo. Pollo se inicia con po. Y el puma. Aquí está, puma empieza con la sílaba pu. Ahora vamos a usar letras móviles para poder trabajar los nombres de estos animales. Acá tenemos al pato. Pato. Ahí dice pato. Vamos a utilizar nuestro lápiz para escribir en el cuaderno. Mira bien el renglón. Subo y bajo. Vuelvo a subir por ahí mismo. Doy la vuelta. Jalo su rabito. Ahí está la P y la A. Dice pa. Mira cómo voy a hacer la T. Subo. Voy hasta arriba del renglón. Bajo por el mismo lugar. Y le hago su rayita cruzando. Luego continúo y hago la letra O. Muy bien. Dice pato. Nuestro amigo pato no está solo. Viene acompañado con una palomita. ¿Y cómo se escribirá paloma? Vamos a usar las sílabas móviles. Pa, lo, ma. ¿Qué dice? Paloma. Esto es en letra script. Esta letra la utilizamos en los libros. Cuando leemos textos, ahí vemos este tipo de letras. Ahora vamos a escribirlo con letra cursiva o también letra ligada. Aquí dice paloma. Esta es la letra que nosotros utilizamos en nuestros cuadernos. Pato tiene el sonido pa, pato. Y paloma tiene también el sonido pa. Aquí dice pato, paloma. Empiezan los dos con pa, pa. Ahora veamos a dos amiguitos más. ¿Cómo se llamará? El primer amiguito, ustedes lo conocen. Es un perro. ¿Qué dice? Perro. Muy bien. Coge tu lápiz. Vamos a escribir su nombre correctamente. Ya sabemos cómo es el trazo de la P. Subo, bajo, vuelvo a subir por ahí mismo, doy la vuelta. Perro. El sonido de la R está doble, ¿verdad? La R está doble. Y dice perro. Ahora vamos a ver a nuestro amiguito que está aquí. ¿Qué será? Leamos. Perico. ¿Qué dice? Perico. Ahora lo vemos con letra cursiva. Perico. Perico. ¿Con qué empezará perro y perico? Con P. Muy bien. Perro inicia con P. Y perico también con P. Los dos inician con la sílaba P. Acá tenemos más animalitos. Vemos acá un pingüino. Aquí vemos arriba de la U unos puntitos, se llaman diéresis. Sirve para darle el sonido a la U. Si no tuvieran los puntitos, diría gui. Pero como sí tiene la diéresis, dice wi. Pingüino. Ahora vas a coger tu lápiz y vamos a trabajar el nombre pingüino. Sube, baja, vuelve a subir por ahí mismo. Da la vuelta y jala su rabito. Ahí dice pi, le pongo el puntito. Ahora la letra N, pin. Mira cómo voy a trazar la G. Voy a jalar bien abajo hasta el renglón que choque. Luego U, I. Acuérdate que la U lleva dos puntitos. Se llama diéresis. Acá también un puntito a la I.
Ahí dice pingüino. No. La N y la O. Pingüino. También podemos observar otro animalito acá en la parte de abajo. Es un piquero. Se llama piquero. ¿Y con qué sonido empieza pingüino y piquero? Pingüino empieza con pin. Pin de pingüino. Pi de piquero. Seguimos con nuestros animalitos. Pollo. ¿Qué dice? Pollo. Coge tu lápiz para escribir pollo. Recuerda que cuando escribimos nombres comunes lo hacemos con nuestro lápiz. Subo, bajo, vuelvo a subir, doy la vuelta, jalo su rebito y escribo la O. Dice po. Ahora mira el sonido de la L. Arriba, otra vez para que diga pollo. Muy bien. Pollo. Ahí dice pollo. ¿Te das cuenta que la L va larga? Mira, hacia arriba van las dos. Las dos juntas se llaman doble L. Y acá también vemos otro animalito. Parece un caballo, pero no es un caballo en realidad. Es un pony. Es un pony. Pony. Pollo y pony inician con la sílaba po. Po. Seguimos ahora con dos animalitos más. Tenemos puma. Puma. Vamos a escribirlo en nuestro renglón. Tú lo vas a hacer en la ficha que te voy a mandar para que trabajes en tu cuaderno. Escribimos, sube, baja, vuelve a subir, das la vuelta y jala su rabito. Pu. Mira, ahí dice pu. El sonido m, más la vocal a. Ahora sí leemos. Dice puma. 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 Y aquí tenemos pulpo. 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 Puma y pulpo. Puma empieza con el sonido pu. Pulpo empieza con pul. Pul de pulpo. Aquí vamos a leer palabras con dibujos. El primer dibujo. Leamos. Pa, pa. Papá. Pomo. Pomo. Pipo. Pipo. Pie. Pie. Formamos palabras con letras móviles y las vamos a leer. Tú vas a coger tus letras móviles y vamos a empezar a trabajar y luego la leemos correctamente. Pa. Papá. Sopa. Sopa. Pipo. Pipo. Apio. Apio. Pie. Pie. Mapa. Mapa. Puma. Puma. Sapo. Sapo. Pasa. Pasa. Y así hemos leído nuestros carteles. Hoy lo hiciste sensacional. Cada vez estamos leyendo más palabritas. Sigue practicando en casita y cuídate mucho.
Nos vemos en la próxima clase. Un besito. Adiós.